Sayuran yang baik untuk tubuh, tetapi bermanfaat bagi kebanyakan orang, tidak selalu baik untuk penderita diabetes. Padahal, ada sayuran yang tabu bagi penderita diabetes karena alasan tertentu. Apa saja itu? Vegetables that are good for the body, but beneficial for most people, are not always good for diabetics. In fact, there are vegetables that are taboo for diabetics for some reason. What are they? Sayuran yang menjadi pantangan penderita. Penderita diabetes harus berhati-hati dengan pilihan makanan mereka, karena beberapa jenis makanan dapat menyebabkan gula darah dan lonjakan insulin. Dalam jangka panjang, kondisi ini dapat memicu berbagai komplikasi diabetes. Vegetables that are taboo for patients. Diabetics should be careful with their food choices, as some types of food can cause blood sugar and insulin spikes. In the long term, this condition can trigger various complications of diabetes. Jagung. Jagung kaya akan nutrisi karbohidrat, namun kaya serat dan tidak seimbang. Faktanya, serat makanan memperlambat penyerapan gula dari makanan dan membantu mengontrol kadar gula darah pada penderita diabetes. Corn. Corn is rich in carbohydrate nutrients, but rich in fiber and unbalanced. In fact, dietary fiber slows the absorption of sugar from food and helps control blood sugar levels in people with diabetes. Jagung yang diolah dengan cara tertentu juga memiliki indeks glikemik (IG) yang tinggi. Makanan dengan GI tinggi dapat menyebabkan kenaikan tajam kadar gula darah, dan penderita diabetes harus menghindarinya. Corn that is processed in a certain way also has a high glycemic index, GI. Foods with a high GI can cause a sharp rise in blood sugar levels, and diabetics should avoid them. Kacang polong. Sayuran lain yang juga tabu bagi penderita diabetes adalah kacang hijau. Tidak mengherankan, kacang yang rasanya manis sebenarnya merupakan sumber serat yang baik, tetapi juga mengandung karbohidrat yang cukup tinggi. Peas. Another vegetable that is also taboo for diabetics is green beans. Not surprisingly, sweet-tasting nuts are actually a good source of fiber, but they are also quite high in carbohydrates. Selain itu, kacang polong sering ditemukan dalam kaleng. Berbeda dengan yang segar, produk ini umumnya kaya akan garam, natrium. Asupan garam yang berlebihan dapat menyebabkan tekanan darah tinggi dan meningkatkan risiko komplikasi diabetes. In addition, peas are often found in cans. In contrast to fresh, these products are generally rich in salt, sodium. Excessive salt intake can lead to high blood pressure and increase the risk of diabetes complications. Kentang. Kentang sebenarnya adalah umbi-umbian, bukan sayuran. Namun, makanan ini sering diolah dengan sayuran dan oleh karena itu termasuk dalam kelompok sayuran. Sayangnya, kentang tidak selalu baik untuk penderita diabetes. Potato. Potatoes are actually tubers, not vegetables. However, these foods are often prepared with vegetables and therefore belong to the vegetable group. Unfortunately, potatoes are not always good for diabetics. Kentang mentah sebenarnya memiliki IG yang rendah, tapi kentang matang cenderung memiliki IG yang lebih tinggi. Contohnya,
Kentang rebus yang sehat sekalipun memiliki IG sebesar 78 sehingga tidak dianjurkan untuk dikonsumsi penderita diabetes. Raw potatoes actually have a low GI, but cooked potatoes tend to have a higher GI. For example, even healthy boiled potatoes have a GI of 78, so they are not recommended for consumption by diabetics. Labu madu. Madu labu adalah sumber berbagai nutrisi bermanfaat. Meski demikian, bagi penderita diabetes untuk mengonsumsi sayuran ini adalah hal yang tabu. Mengapa? Karena labu kaya akan karbohidrat. Honey gourd. Pumpkin honey is a source of various beneficial nutrients. However, for diabetics to eat this vegetable is taboo. Why? Because pumpkin is rich in carbohydrates. Madu labu sebenarnya termasuk dalam kelompok makanan dengan indeks glikemik rendah. Namun, seperti halnya kentang, pengolahan dapat meningkatkan GI makanan ini. Sehingga penderita diabetes disarankan untuk membatasi asupannya. Pumpkin honey actually belongs to a food group with a low glycemic index. However, as with potatoes, processing can increase the GI of this food, so diabetics are advised to limit their intake. Sayuran kaleng. Padahal, nilai gizi sayuran kalengan sama baiknya dengan sayuran segar. Namun, perlu diingat bahwa sebagian besar sayuran kaleng mengandung sodium yang tinggi. Natrium digunakan sebagai pengawet dalam makanan kaleng dan kemasan. Canned vegetables. In fact, the nutritional value of canned vegetables is as good as fresh vegetables. However, keep in mind that most canned vegetables are high in sodium. Sodium is used as a preservative in canned and packaged foods. Asupan natrium yang hiperbola bisa menaikkan risiko tekanan darah tinggi. Pada penderita diabetes, syarat ini mampu mengakibatkan sejumlah komplikasi, misalnya kerusakan mata, stroke, penyakit jantung, dan penyakit ginjal. Hyperbolic sodium intake can increase the risk of high blood pressure. In people with diabetes, this condition can lead to a number of complications such as eye damage, stroke, heart disease, and kidney disease. Acar. Acar rendah karbohidrat dan kaya akan vitamin dan mineral. Meski begitu, acar merupakan hal yang tabu bagi penderita diabetes. Ini karena sayuran mentimun biasanya tinggi sodium. Pickles. Pickles are low in carbohydrates and rich in vitamins and minerals. Even so, pickles are taboo for diabetics. This is because cucumber vegetables are usually high in sodium. Untuk mengawetkan semua jenis makanan, perlu tidak hanya menambahkan garam, tetapi juga membuat acar. Kandungan garam yang tinggi pada mentimun bisa melebihi batas asupan garam penderita diabetes yang tentunya tidak sehat. To preserve all kinds of food, it is necessary not only to add salt, but also to make pickles. The high salt content in cucumbers can exceed the salt intake limit for diabetics, which is certainly not healthy. Makanan yang paling aman untuk penderita diabetes. Sayuran dengan indeks glikemik rendah seperti brokoli, asparagus, tomat, seledri, selada, terong, bayam, dan paprika. Sayuran berprotein tinggi seperti bok choy, kembang kol, dan kubis Brussels. The safest food for diabetics. Vegetables with a low glycemic index such as broccoli, asparagus, tomatoes, celery, lettuce, eggplant, spinach, and bell peppers. High-protein vegetables such as bok choy, cauliflower, and Brussels sprouts.
Beberapa sayuran tabu bagi penderita diabetes. Hal ini karena sayuran ini biasanya tinggi indeks glikemik, karbohidrat dan natrium dan tidak cocok untuk penderita diabetes. Some vegetables are taboo for diabetics. This is because these vegetables are usually high on the glycemic index, carbohydrates and sodium and are not suitable for diabetics. Sebaliknya, pilihlah sayuran yang bisa mentolerir gula darah Anda. Jangan lupa makan sayur yang berwarna-warni agar mendapatkan banyak vitamin dan mineral. Instead, choose vegetables that can tolerate your blood sugar. Don't forget to eat colorful vegetables to get lots of vitamins and minerals. Untuk mengatasi masalah diabetes, hubungi link paling bawah deskripsi video ini. Terima kasih. To solve diabetes problems, contact the link at the bottom of this video description. Thank you.